Ya pemirsa, kesepakatan damai antara Iran dan juga Amerika Serikat memicu perpecahan dengan Israel. Israel tegaskan tidak akan berhenti menyerang Lebanon sampai Hizbullah menyerah. Perang antara Israel, Amerika Serikat, dan Iran memasuki tahap akhir. Kesepakatan damai akan ditandatangani pada Jumat mendatang. Amerika Serikat pun meminta Israel untuk tak lagi menyerang Iran dan Lebanon. Namun, kesepakatan ini memicu perpecahan dengan Israel. טוב, הנשיא טראמפ ואני מכירים אחד את השני הרבה שנים. הוא נשיא ארצות הברית, אני ראש ממשלת ישראל. אנחנו הרבה פעמים רואים עין בעין, ויש גם מקרים שאנחנו רואים פחות עין בעין. אני אחראי לאינטרסים הביטחוניים של ישראל, אני עומד עליהם, ואני רוצה להגיד לך איך עומדים עליהם. צריך לעמוד עליהם, לא בהתלהמות, לעשות את זה בתבונה, וזה דורש הרבה ניסיון והרבה תבונה, והרבה היכרות עם הזירה האמריקנית. צהריים טובים. למדינת ישראל אסור לקבל את הפסקת האש בין ארצות הברית לאיראן. אנחנו חייבים לפעול מתוך תודעה ברורה ובלתי מתפשרת. ביטחון אזרחי מדינת ישראל מעל הכל. מדינה ריבונית אינה קבלן ביצוע של שום מעצמה. היא אינה מחויבת להסכמים שסותמים את הגולל על היכולת שלה להגן על העם שלה. Israel pun hingga kini terus menyerang Lebanon. Mereka beralasan menargetkan pasukan Hizbullah yang berlindung di rumah-rumah warga di Lebanon Selatan. Israel berjanji akan terus menyerang Lebanon sampai Hizbullah menyerah. Pesawat pembom milik Amerika Serikat jatuh tidak lama setelah lepas landas dari pangkalan Angkatan Udara Edwards, California. 8 orang dipastikan tewas dalam kecelakaan tersebut. Pesawat pembom milik Amerika Serikat B-52 Stratofortress jatuh dan meledak di pangkalan Angkatan Udara Edwards, California, Amerika Serikat, Senin pagi waktu setempat. Pesawat jatuh tidak lama setelah lepas landas saat misi uji coba rutin program modernisasi radar. Otoritas Pangkalan Angkatan Udara Edwards memastikan 8 orang tewas dalam kecelakaan ini. Pangkalan Angkatan Udara Edwards masih menyelidiki penyebab jatuhnya pesawat tersebut. Usai kecelakaan, pangkalan telah dibuka kembali meski pejabat setempat menghentikan operasional hingga hari Selasa. 1 orang tewas akibat kecelakaan pesawat di Jalan Bebas Hambatan Laredo, Texas, Amerika Serikat. Penyelamatan korban berlangsung dramatis. Pesawat jet bisnis dengan 6 orang penumpang dan awak pesawat jatuh dan terbakar di Jalan Bebas Hambatan. Kobaran api membesar membuat pengemudi kendaraan yang melintas berhenti dan meninggalkan kendaraan mereka. Para pengendara berusaha menolong dan memecahkan kaca dan membuka paksa pintu pesawat. Belum diketahui apa penyebab kecelakaan, namun diduga karena kegagalan mesin. Sementara itu, sebuah pesawat pembom strategis militer Rusia jatuh saat penerbangan latihan wilayah Irkutsk, Siberia. Jatuhnya pesawat pembom strategis Rusia Tu-22M3 jatuh ke tanah di desa Kamenka, diikuti kepulan asap tebal yang membumbung tinggi dari lokasi jatuhnya pesawat. Diduga kecelakaan pesawat akibat kegagalan mesin. Terkait insiden tersebut, keempat awak kapal berhasil melontarkan diri dengan selamat. Pesawat pembom supersonik era Soviet ini telah digunakan Rusia dalam operasi tempur di Suriah dan juga Ukraina. Drone Ukraina kembali menggempur wilayah selatan Rusia. Serangan merusak sejumlah fasilitas energi strategis termasuk terminal minyak dan juga gas. Militer Ukraina dan Dinas Keamanan Ukraina mengonfirmasi bahwa drone mereka menyerang sejumlah target di Rusia.
Serangan menargetkan fasilitas minyak dan gas di wilayah Krasnodar serta fasilitas pengolahan dan pompa minyak di wilayah Volgograd. Salah satu target utama adalah terminal dan menghantam 5 tangki bahan bakar serta 2 fasilitas bongkar muat minyak. Serangan memicu kebakaran di area penyimpanan dan depot transportasi kargo. 1 orang dilaporkan tewas dalam serangan Ukraina ke Rusia tersebut. Tentara Zionis Israel memblokade akses warga desa Deir Abu Mas'al di barat laut Ramallah, Palestina. Zionis Israel juga melakukan aksi penembakan melukai seorang jurnalis. Tentara Zionis Israel membatasi akses warga desa Deir Abu Mas'al di barat laut Ramallah, Palestina. Zionis Israel menggunakan gas air mata dan menembakkan peluru karet. Warga yang kesal turut melemparkan benda-benda ke arah pasukan. Akibatnya seorang jurnalis mengalami cedera kaki selama kerusuhan antar kedua belah pihak tersebut. Sementara kantor berita Palestina melaporkan pasukan Israel juga menembakkan peluru tajam selama serangan di desa Abu Deir Abu Mas'al, barat laut Ramallah. Sementara itu pasukan militer Israel menembakkan gas air mata di kota Al-Bireh di tepi barat Palestina. Warga dan jurnalis di sekitar lokasi dipaksa meninggalkan lokasi untuk menyelamatkan diri. Kota Al-Bireh tepi barat Gaza kini berada di bawah invasi militer Israel. Padahal Al-Bireh yang merupakan ibu kota administratif Ramallah tercatat sebagai bagian dari Palestina. Ya pemirsa, situasi perayaan kemenangan tim basket New York Knicks berubah menjadi tidak terkendali setelah ribuan warga memadati sejumlah titik kota New York, Amerika Serikat. Di tengah kekacauan, petugas mengeluarkan tembakan di kawasan Times Square, Manhattan. Dampak dari kericuhan, sejumlah fasilitas umum dan kendaraan milik warga rusak. Inilah situasi perayaan kemenangan tim basket New York Knicks berubah menjadi tidak terkendali setelah ribuan warga memadati sejumlah titik kota New York, Amerika Serikat. Di tengah kekacauan, petugas mengeluarkan tembakan di kawasan Times Square, Manhattan. Dampak dari kericuhan, sejumlah fasilitas umum dan kendaraan milik warga rusak. Massa yang tergabung dalam Aliansi Masyarakat Timur menggelarkan unjuk rasa di Jalan Medan Merdeka Selatan, Jakarta Pusat. Massa mendukung penuh program MBG. Aliansi Masyarakat Timur menilai program MBG positif dan menjadi solusi dalam meningkatkan kesejahteraan serta gizi masyarakat. Massa juga menuntut transparansi tata kelola pelaksanaan program ini dan meminta pemerintah serta aparat ataupun para penegak hukum menindak tegas pelaku penyalahgunaannya. Kita bikin video.